Oedd hi'n sôn falle bod ti'n quite mor hapus yn lawr yn Caerdydd. Pam, be oedd hi'n deud? Jyst ddim yn deall pam ti 'di neud o wan. Ti 'di... Da ni'n griw o gymeriadau go iawn o Fro Ddyfi, ond mae'r tîm cynhyrchu wedi taflu rhywfaint o fflachlwch yr ŵyl dros pob golygfa. Hey, Ed, ti'n iawn? Oh, your last session with us. Yeah, no, it was good. Gutted. A few things back for you. So there's your t-shirts. I'm not going to need them anymore. Diolch yn fawr. A goriadau hefyd. So I'm not going to need them. There we go, and this is a card for you from the staff. Diolch yn fawr. Oh, pob lwc i ti. Diolch yn fawr iawn. Na i weld ti eto, oce? Oh. Go in, rwan. I will see you on the weekend, okay? Okay, make Right. sure you come back. 100% come back. Okay. Bye. See you later. Ffordd y date te? Iawn. Well, well done. Wel, mwy na hynna, come on. Dyn ni eisiau gwybod mwy. Dwi eisiau gwybod beth. Wel, athyn ni ice skateio fel nes ti drefnu, a o'n i... Gwmpo? Mewn cariad. Nage, fel sach y datws y twpsyn. Do, fel sach y datws. Dwi ddim yn meddwl fyddai ar Dancing on Ice anytime soon. Oedd o'n really da, ddo. Mae o, mae o, he's quite a mover. Graceful. Yeah. Elegant. Right, dwi'm eisiau gwybod am ice skater ddo. Dwi eisiau gwybod am y date i hunan. Be ydych chi siarad am, ffrethe? Ti'n gwybod? Dwi'n... Ie, da dwi'n meddwl. Good. Ti'n byth yn gwybod fel wyt ti ar date, ddo. Like, So, oedd i gyd yn positif? Oedd. Yay! Dwi'n meddwl, ie, dwi'n gwybod Exciting. ddo. Ti'n gwybod fel pryd mae'n mynd? Fab. Lle mae hwnna? Lle, be, be sy'n bod fo ti? Sy'n bod? Dim byd. Dwi'n dwad. Lle o'n i am fwyd te? Mae'n rhaid i fi fynd i party surprise Sioned. Dyn ni'n mynd i weitio i ti ddod nôl, ydyn ni? Na, wel, ia, byddai ddim yn hir. Ydych yn meddwi gormod. Braidd yn gutting, really, bod neb i allu troi fyny, really, am heno. Ni'n trio gael dod un sesh ola cyn i Sioned fynd. Wel, nes ti'n rhoi gwybod i neb tan ddau beth ti'n ddisgwyl. O'n i'n braidd yn useless, really. Un simple job o gen ti. Un job o gen i. Wel, wyt ti a Harry wedi prynu karaoke machine i fi. Wel, do. Dwi'm yn gwybod pam chwaith, ond... Alla neith o chirio i fyny pan fi'n unig lawr na un diwrnod. O, paid poeni, dych chi ma, dwi ma. Ffrind i gorau hi. Ein lads. Ffrind newydd i ddyn Gaerdydd. Ie. Oedd hi'n sôn falle bod ti'n quite mor hapus yn lawr yn Caerdydd, ti'n bo? Pam, be oedd hi'n deud? O, jyst dweud, dwi'n siŵr os o't ti'n mor hapus it seems to, lawr yn Caerdydd. Oedd hi'n wel keen i fynd, wedyn ges i chat fe wedyn, ac oedd hi fel, oh, dwi'n quite mor positif oedd hi'n disgwyl, ti'n bo, amdan Caerdydd. Ond, falle bod wedi cymryd o ffordd wrong. Falle bod hi wedi. Falle, ie. Ti'n neud mess o hwn. Dwi'n gwybod, dwi'n meddwl am o presentau, i fod yn onest, fel ti. Dwi'n bod un yn ni'n gwybod beth ni'n neud yma. Don't send the straights to do a gay's job. When was the last time you came here? Do you know, I haven't been here for ages, actually. Oh, we can have to eat. Do you know, I'm probably going to have a steak. They are amazing, yeah. What about you? I probably would do the same. Yeah? Surprise! Oh my God! Hello! You okay? I haven't seen you in ages. Oh my God! Hello. Beth chi gyd neud ma? Dwi'n gwybod beth ei wan. O'n i'n meddwl bod fi'n dod allan am bwy gyda Rosie. Gen i anrheg bach fan hyn, te. Gen i ni gyd, just something i ti fynd efo ti Caerdydd. Pwy sydd wedi rapio fo? Joint effort, braidd. Dwi'n cael agor o wan? Os ti isio. Okay. Yeah. Oh my God. Rwy'n atgoffa ti pan Wel, ti... mi llais fi wedi dod nôl wan, dos, dwi'n gallu canu. Oh, great. Oh my God. Diolch yn fawr. Pan ti'n unig lan Caerdydd, O, na i ti'n canu fy to. hun. Ie. Oh, brilliant. Odi. Guto, gyd i ddod i ganu gyda fi. Yes. Amazing. O, diolch yn fawr. Get it. wine. O, neis. Diolch yn fawr. O, dwi generally yn like, really overwhelmed bod chi gyd i dod ma heno. Fel, dwi'n mynd i misio chi gyd gymaint, chi 'di fel ffrindiau gorau fi. Fel, dwi'n meddwl byddai'n ffindio ffrindiau mor dde chi gyd lawr yn Gaerdydd, ynde? Os dim deud hynna, dyn nhw'n dod blaen. Be? Ein byd, mae'n fine. Fi wedi joio. Fi gito lawr na session pulse. Sorted. Ie. Yeah. A wedyn ddod ni gyd lawr wedyn. O, gewch chi gyd definitely dod lawr, ynde? Ie. Yeah. Ie. Bloody chilli wine. Dim yn neis. Yndi, mae'n iawn, mae gen i ddial o hap yn ar ôl y munud. So, dyn ni wedi cael gwahoddiad i'r parti ma na. Naddo? Charming. Twll dyn. Wel, dwi'n meddwl oedd Rhodri eisiau Sioned a Guto i ddod yn fwy o ffrindiau achos bod Sioned yn symud lawr i Caerdydd. O, oh, na Digon teg. Ond, ar ôl Cupid fod yn brysur wrth ei waith, Ti dy bloody antics. falle fydd o ddim yn Caerdydd ond na fydd. Falle fydd o'n symud adre. Exciting. Don't Dwi ddim yn convincing. Ynddo, dwi eisiau fod adre. Mae'r date, mae'r ma date yn mynd yn really deris. Nes i'n gofyn am y date, nes i'n gofyn am yr ice skate. Wel, oedd hi'n concerned am y date. O'n i fod concerned bod o'n i dorri goes yn troi'r llyfr Bambi. Ond ne, wir wan, mae'n swnio fel bod yn mynd yn really dde. O'n i'n gwybod sy'n nhw'n gyrru ymlaen. Future? Wel, pwy a wyr? Skip, skip. And then you listen to like 5 seconds of skip. Dwi jyst yn mynd i deall pam bod ti wedi dod ma heno, os ti jyst yn mynd i wneud drama fel na. Pwy drama? Fel y comment bell na, Oh sydd my amdan god, pawb. as if wyt ti'n cymryd hynna'n serious. Yndw, dwi yn gyto, fel... Pam? Cos dwi'n deall pam bod ti wedi ddeud Wel, o. nes ti ddeud off fi? Nes i'n deud yna o gwbl. O, mi nes Ti'n ti deud bod fi siarad. wedi deud... Oce, ti'n deud... Ne, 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 ne. Whatever. Ne, ne. Ti'n deud bod y geiriau wedi dod allan o ceg fi. I'm not gonna miss my friends. Dwi jyst ddim yn deall pam ti wedi neud o Oh, wan. ti'n Ti 'di- gwbod, whatever, fucking hell. Ti'n gwbod, ti'n just yn ruinio pob Oh, peth as weithiau if, gyda. Ti sorry, really as yn. if. Ne, ti really yn. Ti di just ruinio heno wan. Fucking hell. Dyn ni di yfed faint? Dim ond botel rhwngthyn ni. Dyn ni'n really excited. Yndyn am y brodas ma. Dyn ni'n really excited. Dwi'n methu penderfynu pwy lliw fascinator i fynd am. a Pwy di cael y scheme y brodas? A dwi awydd gwisgo siwt. Dyna fe bod fi'n gwisgo ffrog te? Guto, dyn ni dal weithio dan dant i fan hyn. Come on, dwi eisiau bwyd. Cute te! Dyn ni wedi bod yn siarad am y date, ddo, ers hir. Neu falle dylwn ni ddeud prodas. Ie, yeah, fi di cael y scheme. Ac hefyd, ydw i yn best woman? Neu bridesmaid?